Tá Seachtaine na Gaeilge fí lán teol, agus a más na nimachtaí a reachtáilú GaelBreak Spraoi na Seachtaine I bhaiche Stíomhaim le clia. Ghlach scoláirí an chuman Ghaeilge go dtíobhaine go leis ollscoile le clia, páirteán mar chuid dá Nuacht special de Seachtaine, GaelBreak. Bhí lucht choláiste ollscoil walla clia ar a gasa go lua ar maidin do GaelBreak. San rud a gceist le GaelBreak ná gáilún Gaeltart so baile clia go dtí Gaeltart X. Agus fógrathe ar maidin gur an Gaeltart X na Gaeltart na rinne híos a bord larga. Tá deich fearneogainn an seo ar maidin agus cain se dúchlein I dhéanamh just an Gaeilge a chur chun cinn I más na cara agus ar fásta ar na man socialta ag úsáid an hashtag GaelBreak Yavila sa searteag. An planeta agunin a dograí facha Stíomhaine, níl cad gon ar airgad héna chahabh sa tamid chun scéalta a léamh amach agus tá siúlagann go dogí cúpla den airgad dún chun bosa á beidir. 1, 2, 3, GaelBreak! Spraoi na Seachtaine tá ar siúil an sumar chud a heachtain na Gaeilge le energia. Tá ceoló cíle seolinn Transpillán agus glór cardlanna aráníochta agus fíochta agus a bhd níos mó imeachtaí tailig chuma. Tuis go hálan ar fad tá an tálinn nach go sé churbáistí a churbe. Tá sí buinte an tanmhas na balloons ar fad agus tá feargráin ann agus tá si ag déanamh anna chuid clásanna. Tá síonnta bhfuil gach duine tá timpeall an seo aniu ag leabhartá Gaeilge agus tá máthair áthair agus tá páistí tá leanamh tá timpeall tá siad go léir ag leabhartá Gaeilge agus tá si sin éontach. Tá imeachtaí heachtain na Gaeilge ar siúl go dtí lá le pádraig, padam go hín Nuacht TG4.